Sa, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oh ni kita kaban ke duduk betipan betampai mua. Iya ke duduk dudunga tuchum lelegup manah nyengala. Ooha! Ni kita menyadi ke duduk besendi mantai ke ngeli ketawa bebunga? Bekenya mega, ni kita aya ke duduk betunga bisi ketawa mantai ke gigi pandai becherita. Ha ni kita dum nemu ketuchum mantai ke repun pandai begaya? Ooha! Aa uji berenti dulu kitai bejaku nyarih bebunyi tampak nyengala. Ngambika kitai ninga ke cherita tuai bisi ditampung sereta menua. Awak ke cherita tuai kitai bansa entuchung baka bukit begemung nengkilah langit. Au muka aku iya ku Petara. Nya kitai betemu baru begulai enggau aku. Majing anak Mujah. Mai kita ninga ke pengingat tuai ngenang siku manang iya ke benama Jelapi. Nyadi kitai ngenang siku manang ti pemadu tebilang diau di menua Tisak Ulu Semayang dulu kelia. Tisak Ulu Semayang tu dipegai menua Semanggang. Nyadi menua Tisak tu enda jauh ari pasar Semanggang. Nyadi manang jelapi tu kenu ku cherita, jarang iya diau di rumah laban kiba kanan orang ke berambi ke iya berubat. Nyadi manang jelapi tu siku ari manang ti sidi. Reti nya enti iya ngubat orang selalu gerai, senuju sereta orang mayuh endang selalu mujur. Dubat tudah manang jelapi tu kelia. Nyadi cherita tu nyadi lebuh maya agi perigai perintah James Brooke. Ba Batang Lupar nadai enda orang nemu cherita aki manang jelapi tu kelia. Nyadi ba menua Tisa maya nya ikan keli tu nyadi. Sampai engkechit ba pantai empa pemayuh ikan keli maya nya. Nya alai aki manang jelapi tu kelia. Iya tu selalu mai keli lebuh iya tadi diambi orang berubat lalu dajak ke iya nyadi laku amat keli deka dibai aki manang jelapi lebuh iya berubat ngagai menua orang. Nyadi bala peninga didajak reti nya dijual, kadang-kadang nya ditukar orang enggau berau tauka enggau padi. Nyadi aki menang jelapi tu nyadi manang ketegal tuduh orang Panggau Libau lendat dibiau takang isang. Orang ke di Merawak lama munyi ke berimba belabuh nebang. Iya nya tuduh Kumang. Kedua bali nama Jawang mandi di gelanggang pasang mangka, Jawai mandi di telesai ujan nyala. Cherita Manang Jelapi tu nyadi manang endang iya ditemu mayuh pelusuk menua. Nyadi manang jelapi tu bisi diberi kumang kumbai orang batu berunsut kumang enggau iya ngubat orang. Cherita aki manang jelapi tu bulih batu berunsut kumang ke tu. Nyadi lebuh maya nya manang jelapi tu mandi ngagai sungai. Nyadi maya nya kira ke ngalih hari. Datai iya ba sungai, iya lalu tepedaka batu ba atas batang. Nyadi lalu dambi iya tudah batu nya tadi. Lebuh manang jelapi ngambi batu nya, iya ke ba atas batang nya. Dia ujan nyala labuh. Enda jelapi tu tadi ibuh ke utai baka nya. Engka nya ujan nyala baka selama, pia ku ati iya. Dah tembu mandi, dia manang jelapi tu lalu mulai kediri, mulai kediri ngagai rumah. Nyadi batu iya ke dambi iya ba atas batang lalu dibai iya pulai. Malam nya kena manang jelapi tu lalu bisi kenyap. Batu ke dambi manang jelapi atas batang nya disuruh Kumang. Enggau iya berubat nyadi manang. Beketu ku munyi mimpi manang jelapi tu. Jelapi pia ku Kumang bejaku. Batu iya ke dambi nuan atas batang nya. Enggau nuan bemanang nya enggau ngubat orang. Pia ku Kumang jaku enggau Manang Jelapi. Nyadi batu nya nya ti dikumbai orang batu berunsut Kumang. Berengkah ari nya Jelapi tu nyadi manang. Nyadi batu ilau iya ke dikena Manang Jelapi tu ulih iya ba perau. Nyadi cherita iya begitu. Lebuh Manang Jelapi tu ngadu ke perau maya nya ai pasang. Dia ujan enggau ribut-ribut sereta kilat maya nya. Dia utai semetik lebuh ba dulang perau iya. Dah nya lalu diambi iya batu ilau nya tadi. Malam nya Manang Jelapi bisi kenyap. Batu ilau nya diberi Manang Indi Andan. Iya ke diau di Perajang Bintang baka bulang teku taji. Iya ke diau di Emperan Bulan baka jelap daun api. Dalam mimpi Manang Jelapi nya tadi, Ini Andan madah ke Jelapi munyi tu. Batu ilau nya kena nuan bemanang Jelapi. Simpan manah-manah ulih nuan. Pia ko Manang Ini Andan nya madah ke Jelapi dalam mimpi. Ari nya lah tadi Manang Jelapi tu nyadi manang sereta tebilang laban orang ke berubat enggau Manang Jelapi tu mayuh gerai kelia. Nyadi kelia kitai Iban tu sigi kuat bemanang laban kelia bedau bisi dutur baka ke jam diatu. Nyadi bisi sekali Manang Jelapi tu dambi orang berubat ngagai menua Sekirau. Sambil iya berubat, sambil nya agi iya mai keli dijual iya ke ba Sekirau laban musim ba Tisak keli benung nyadi. Nya alai mayuh keli dibai Manang Jelapi tu ngagai Sekirau kenu ke cherita. Nyadi berebut orang meli. Nyadi keria keli Manang Jelapi tu ditukar orang enggau berau mekeda enggau padi enggau utai bukai. Laku embih megang tudah keli ti ke dibai Manang Jelapi. Nyadi ku cherita, Manang Jelapi tu maya nya bemalam semalam ba Sekirau. Kira ka pagi siti, iya lalu mulai kediri. Perau Manang Jelapi tu penuh laban berau enggau padi. Laban rega keli iya ke dedajak iya ba Sekirau nya tadi. Lebuh Manang Jelapi bekayuh mulai kediri ngagai menua iya di Tisa, enda mukai-mukai iya datai ba pendam Batu Sekirau nya. Dia bala lanun lalu ngembar perau iya. Kira ke ka ngerumpak iya meh nya. Nyadi bala lanun nya tadi lalu malu Manang Jelapi. Nama dah Manang Jelapi lalu ngetat mengetat dia. Penegar orang malu malu tudah iya laban tudah iya udah tuai ni telaban ke orang. Nyadi Manang Jelapi tu bisi diberi orang siku mayau, anak mayau. Anak mayau tu sigi enggai jauh ari iya. Anak mayau tu baka ke petara Manang Jelapi laban lebuh Manang Jelapi dipalu bala lanun. Dia anak mayau nya tadi lalu masuk ngagai tanjut iya. Dia bala lanun nyu mega ketawa. Ketawa ke mayau ke masuk ngagai tanjut Manang Jelapi. Aa nama deh dah nya kena ribut biau balai lalu nyadi sereta kilat enggau guntur-guntur nyu besabung kenu ke cherita. Dia hari lalu kudi. Bala lanun nya tadi lalu nyadi batu ngimbai pendam batu sekirau nya. Ida nyadi batu lalu batu dugau baruh batu besai pendam sekirau nya. Nyadi aki Manang Jelapi enggau anak mayau iya pan sama ga nyadi batu. Nyadi perau aki Manang Jelapi tu bebali, bebali nyadi jagu. Jagu burak. Sampai ke diatu nya, jagu nya bisi ayan dipeda orang, jagu burak. Batu berunsut kumang, iya ke diberi kumang tadi ngagai Manang Jelapi lalu tepasit ngetik ngagai batu iya ke enda jauh ari batu besai ba pendam Sekirau. Dia batu berunsut kumang nya tadi lalu lekat empikap. Ba batu nya tadi. Enti ai langkang batu berunsut kumang nya bisi dipeda sampai ke diatu. Nyadi utai tu nyengala nyengala dipeda endang iya amat amat nyadi. Nyadi utai tu nyadi ba pendam Sekirau ngimbai Batu Besai iya ke dipeda kitai ba ai Batang Lupar. Nyadi dulu kelia batu nya iya ke batu ba pendam Sekirau nya agi mit iya dipeda. Tang lalu udah kudi maya nya batu nya betambah besai. Batu besai ba pendam Sekirau nya enda kala ampuh ai nya. Bekeni pemesai ai pasang iya pen enda kala ampuh. Nyadi pelaba aku bisi tiga igi ikai bidai pemesai batu anchau batu besai pendam Sekirau nya. Batu nya suah endur orang nampuk, orang ke nampuk sakit minta pengerai. Mayuh mujur pulai ari nya kenu ku cherita. Kelia enti orang bekayuh ba pendam batu nya sigi dikenakut ke orang laban ba tempat nya bula lalu bepusin baka pala uchung. Nya alai enti orang bekayuh mansa nya sigi dikenangi ke orang laban nya bula tau ngejung ke orang mati laban bisi cherita orang udah tepusuk dia lalu mai nyawa iya. Enti orang mudik ari Lingga ngagai Semanggang, batu besai nya sigi bendang-bendang dipeda. Nyadi bisi siku orang ke benama Duri ari Banting. Iya pindah ngagai Bakong bala sida Aki Digat. Nyadi iya tu sakit dugal. Mayuh tempat endur iya berubat. Tang iya tu tadi lalu enda gerai-gerai. Dah nya bala sida aki Digat mai iya nampuk minta pengerai ngagai batu pendam Sekirau nya. Malam duri nampuk ba batu pendam Sekirau nya keno. Iya bemimpi dipegai orang ba perut nya tadi. Nyadi pagi nya baka ke sekal perut duri nadai berasai pedih agi lalu ngejuang ke iya gerai. Duri pen ulih berimba baka orang mayuh. Duri tu ngada ke chepah nyadi cherita tu nyata endang iya amat nyadi dulu menya. Aki Manang Jelapi tu manang tuduh kumang dulu kelia. Manang ti tebilang tampak bebendang nitih ke singkang bala lemambang bisi dikenang buah pandang diau di menua Semanggang. Bisi dikingat ke nembiak rebak baru sampai ke jemah ila. Mupuk aku. Bye bye.